Tahan teile rääkida kasvuregulaatoritest. Eriti aga meie uuest tootest nimega ModusStart. ModusStart on kasvuregulaator, mis on loodud spetsiaalselt varajaseks kasutamiseks. Seetõttu on väga oluline kasutada seda just esimeses pritseringis. Kui märkate viljapea algel selgelt eristatavaid ringe, on võrsumine lõppenud ja algamas kõrsumine. Praegu me veel ei näe selget pähikute eristumist viljapea algel, seega taimed on veel võrsumisfaasis. Kõrsumine algab paari järgneva päeva jooksul. Kasvufaas 29, mis on praegu, ja kasvufaas 30 on parim aeg ModusStardi kasutamiseks. Oleme nüüd Gnehovitše külas ja külastame põllumajandusettevõtet nimega Agromlek. Asume küllalt Wroclawi ligidal. Siin näeme mitte ainult ringe, vaid viljapea alget. Külje pealt vaadates on ka pähikualged selgelt eristunud. Näete, viljapea algeservad on sakilised. Pähikualged viljapeas on muutunud nähtavaks. See on kõrsumisfaasi algus. Ideaalne aeg ModusStardi kasutamiseks. Täna hindame me veel kord oma kasvuregulaatorite toime efektiivsust, eriti just ModusStardi mõju. Nagu te põllult näha võite, nisu on praegu lipulehe faasis. Olukorras nagu siin, kus peavõrse on teistest produktiivvõrsetest pikem või nagu siin, veel üks hea näide, kus erinevus peavõrse ja külgvõrsete pikkuste vahel on märkimisväärne. Kohati kuni 10 sentimeetrit. Kõikidel sellistel juhtudel tegime me ka teise pritsimise kasvuregulaatoriga. Teise kasvureguleerimise tegime 32. kasvufaasi lõpuks ehk siis, kui teine kõrresõlm oli märgatav ja üle 1 sentimeetri kõrgusel esimesest kõrresõlmest. Peavõrse saab rohkem toimeainet ja sellepärast on kasvu reguleeriv toime sellele tugevam. Ja nii on selle tulemuseks produktiivvõrsete kasvu ühtlustumine. Me oleme tagasi Šarblinis ning täna on 8. juuli. Läheme vaatama oma katsepõldu ja kontrollime taimede olukorda. Kas te mäletate, milline oli põld kevadel? Läheme tagasi ja vaatame, mida me oma katsepõllul täna näeme. Nisu koristusaeg on lähenemas. Me oleme sellel põllul kasutanud 3 erinevat kasvuregulaatorite kombinatsiooni. Vaatame, mis on meie katse tulemuseks. Näha on väga suurt erinevust kõrresõlmede vahepikkuses. Ilmselgelt on nendel taimedel, mida pritsiti ModusStardiga, kõrresõlmede vahe palju lühem kui kontrollvariandil ning mis on huvitav, formulatsiooni mõju on märgatav kogu taime ulatuses. Kõrresõlmede vahe taimedel, millel kasutati ModusStarti ja Modust, on kontrollvariandiga võrreldes tugevalt lühenenud. Variandis, kus ModusStardi järel pritsiti taimi Modusega, on tulemuseks väga tugev kasvu reguleeriv efekt. Põhimõtteliselt on taimede lamandumise risk olematu. ModusStardi ja Modusega töödeldud taimedel on pikem vegetatsiooniperiood ja taimed sünteesivad aktiivsemalt klorofülli. Sellepärast on nende toodete kasutamisel ka saadav saak suurem. On selgelt näha, miks peaks kasvuregulaatoreid kasutama. See on väike kontrolllapp, kus kasvuregulaatorid pole kasutatud. Siin on taimede lamandumine peamiselt tänu vihmadele alanud. Selles kohas on näha tormi mõju ja osa taimi on juba lamandunud. Ülejäänud põllul on kasutatud korralikult kasvuregulaatorit ning taimed näevad head välja, lamandumise ohtu pole. Siin lamandumisest põhjustatud saagikadu olema ei saa, kuid siin saab olema saagikadu. Kokkuvõttes on erinevus kenasti näha. See on kontroll ja siin on põld pritsitud kasvuregulaatoriga ModusStart. Taimed on suurepärases seisus.